Gus Tom with bio. Fúil me seo dhéanana agus muid ag tosú. Ach, caithí mé focail a lorg. Agus ní hasúi mé go dí go mai an focail sin agam. Go leor, smaile mé, scrífa me síosa, Ísleidi. Ísleidi. Gan téirmí mar seo ní dóilm gur féidir deile leis an síl nua. Má eibríonn tú le riomhre agus má tá tú gíre téirmí gaeilge go úsáid. Catha téirmí mar Ísleidi a bheith agad. So se, tá fuinneog Ísleidi. Well, seo hé mór fictúir an le dáfagaí. Tá sé ní hé. Is sé an cúigiú lá déag mí bheithimh. Ní hé. Ceir tá ceall. An cúigiú lá methimh, chomh is sé déag atá. Nice. Agus tá nuacht mhór as Washington, achtra lámhathe, hála tá mar is go mé bheanúir Eitleán na Gaitils go hísio. Tá sé fósan éir. Na Eitleán go hísio sin hana. Hála achtra lámhathe, sí chéaldaoin maidin. Bhí feisirí poblachtánacha agus déanlachacha ag cleachtú dá chlife bliantú idir na páirtithe a bhíonach ab clife díorchlife. Nuair a thosa fear ghonna ag scaoile leo. Muna bhfuil dul mór an bhíad na poblachtánaí a bháin a bhí cleachta. Ní raibh an clifé féin ar siúl. Ní raibh nach cleachta. Cha sé ruise piléir leis na himleoirí agus mar a bhhaid. Agus I measc na naoine a ghortar se bhí ceart sanam dó Scalise, Stephen Scalise in am a leis céilean is caithfidh mé checail. Steve Scalise. Sé íre na poblachtánacha I deach na nionadaithe. Níl mór an eile le rá ach go nearna an New York Times. Beag an in taide is deach sa ghonadóir, James Hodgkinson, or bheas fóbhailte St. Louis agus bhí spréachta, fréachta, mire amach le Donald Trump agus rialtas, agus míháasta le trío na tíre. Dag sé bhean agus má bhí páistí agus tá ceappa go rá, dag sé heilig in Illinois agus thug Washington agus smós dóisí gur bhé dúnmhar a bhí ar intinnéige ó hús agus fuair sé
Tá alt eile faoin timthriail buile agus milliún tá le feiceáil síl políochta faoi láthir. Ní eictir mar reagra a dimthriail ach focail. Ní achas gníomh be a chuideach stop leis an timthriail a grána seo. Fágtí mé an achtra lámhúchain agus dál an Scalise féidir an focail timthriail a úsáid go corportha freisin chun chuirsí sa dhéanamh chomharsaí méistratha agus an timthriail méistratha agus bin terma nua domsa agus dearan gur terma úr nua é do chuid bha bán. Chasán sonis. Robert S. Mueller, idir siad an seo Meiriceá, Mueller nó idir Gearmánach, a trí. Tá a bhearta ag tuairt le fis go bhfuil fisrúchan bunaige tá dírithe Donald Trump. Agus go háirithe na líomhaintí bacha cheartais chuidiú ina lé. Séirdas bacha cheartais an ná nuair a bhíonn cás dlí ag dul a raibh agus má dhéanann duine iirecht tionchara immert híomh amháin nó híomh eile chun scálaí an cheartais a chléanna tugtar bach an cheartais sin. Tá agaibh á lorug le effigi ard chéime, effigi atá ard géim I rialtas Trump faoi láthir. Tá cuasaí dlí ag leannacht a raibh I Meiriceá, Flint, Michigan. Cuimhne go bhfuil sé in scanal 60 an sin gur lig effigi de chuid Flint don chóras éisce leannacht a raibh agus iad ólach go raibh an tuisce trúile agus dá réir sin tá an dlí á chorórtha agus dúnórgan chortha ina lé. Tugtar sampla Robert Skidmore 85 bliana d'aois a fuair bás sa bhliain 2015. Chonaic effigi de chuid a bhaile na cóirí hena féin. Go raibh ráig galar na Legionnaires. Na Legionach? Tuige Norvéidir sin rá. Galar na Legionach ag brisú amach. Agus
and yon ráirte cásanna mar seo níor eisiú ráha foláideh faoinisce go dtí 2017. Bhí sé ro dhéanach don úsal Skidmore agus ar a laiad éon duine déag eile. Agus is marall ar amásna go bhfuil dúnárgan á chur I lé na nefigeach sin. Well, tá muoín ag an bheid sin é an sin é cúl chiiste federálach na tíre. Tá siad ag ardú fucking eile testa an seo fan. Sílim híl me grá sin gom hena a chus léir nach bhfuil, so fánigí is maile mé tagarhharc pointe cóimhheasa. Ní lorgóid me focail pointe cóimhheasa fóil, deaníonn sé simúil. So is sé tá siad ag ardú a ráta ús tagarhharc ó éon fan géad sús go dtí 1.25 fan géad. Níl Donald Trump sást sílinn sesin nach bhfuil an bhara ach na míochta seo ag dlúsú cho tapaí agus bómhail leis. Éireachas agus pólíneacht ní éadfaí an dárod a chur le chéile go dtí le déanaí. Ach I scéal sa nuachtan deirtar go bhfuil go leor áirithe in Glen nó dhearsaí ó rinne effigeach pólíneach de chláusan faoi homofóibe agus cháil a fosta dó réir. Uathachas tá chlár tionscanmh, salam an focail tionscanmh sílim. Tionscanmh ASD níl is agam cá dagan an focail nest nó nead isteach ach is beidir ceartú an focail chlár úsait. Cuidíonn sé le páistí a bhfuil uathachas acu timpeallacht na scaile a thuiscint. Go rud maithe sin. Tá thar ag chur líomhaintí nua I le Wells Fargo an banc lofa. Agus é á chur ina lé gur aithre siad téarmaí mórgáiste chustaméirí a bhí féimhich gan é a rá leis na chustaméirí. Níl tú géire gomach do bhanc ag gahrú do chúntais in ganistid fin. Tá uachtarán an Scoil Harvard ag seasa sír, níl éon rud uafásacht lárlú, sílim bhfuil siag dollarí go háiteile drúgilpin fásta benimtí agus chuirtar na lé go dearfach gur chuirsí le
Chinálachas etnach agus ec na múil na Scalise. Tá ráta maratha na síomhialtach sa tíre gáardú. Go háirithe I Raqqa áit a bhfuil na stáitiantatha go háirithe ag búmáil dangan an Stáit Islami gan trua agus den deall leis na síomhialtaí. Well, tá Fox News ag fáil réile an mana chunspóite cha bhíacha le déimlíonna. Cosrum agus túiste a dúirt siad fú féin. An gréidir sin níor sréid misisiúí a bhar. Ach níidir an bhfuil na foinsí nuaachta eile níos caiisime ná níos túiste. Agus éis le seo, agus muid a chaint chosrum agus túiste, tá Megan Kelly ag chur Alex Jones an mangur bréaga faoi agalah NBC. Tá sí ag cosint an gníomh seo ach ar nó níl ann ach lorug fechanóirí sinna méid agus chunspóide haingt. Ní cheart don